Oh my god, pedes banget ya Allah. Bibirku terintimidasi. Kuah dari kepala manyungnya juga seger banget. Selamat siang netizen seluruh Indonesia dari Sabang sampai Merauke. Sekarang aku lagi di Rembang dan aku mau nyobain bebek Maukah. Mari kita masuk. Baik netizen, sambil nunggu makanannya datang, kita dengerin lagu-lagu India dan sambil joget-joget aja gitu. Tapi minumannya udah datang. Aku pesen es mochaccino dan ini es coklat. Kita cobain. Manis, enak. Ya kayak coklat-coklat biasanya lah. Enak. Coba kita gabung jadi satu ya. Seger. Oh iya netizen, di sini tuh tempatnya luas banget dan parkirannya juga luas banget. Kursinya bagus banget dan ini satu lagi ada ininya. Ini Jawa banget. Halo netizen di seluruh Indonesia dari Sabang sampai Merauke, akhirnya pesanan aku datang juga dan ini aku pesen tara kepala manyung. Ini sepertinya pedes banget dan kayaknya seger banget kuahnya. Ini ada cabai utuhnya, ada 3 biji dan aku cobain dulu gimana rasanya. Bismillahirrahmanirrahim. Mangan yuk. Rasanya seger banget, ini belum nggak pakai nasi aja udah seger banget. Dan ini aku pesan nih, ini garang asem. Mari kita buka. Wow, ini seperti ini penampakannya dan ini sepertinya juga pedes banget. Pedes banget. Daun pisangnya itu tuh sangat menggoda banget daun. Bismillahirrahmanirrahim. Kita cobain kuahnya dulu. Seger banget, ini ada asemnya dan pedes banget pastinya. Dan satu lagi aku pesen bebek goreng. Ini favorit aku, bebek. Oh iya, aku sudah cuci tangan dan kita mulai makan. Mangan yuk. Oh iya, nih ada sambelnya. Ini sebenarnya sambal mentah pakai terasi dan kalian wajib coba. Kita mulai dari bebeknya dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kita makan bebeknya dulu. Bebeknya empuk, gak alot, dan bumbunya menurut aku pas banget. Kita coba pakai nasi. Tangan yuk. Enak banget netizen. Sekarang kita cobain kepala manyungnya dulu. Wow, muncrat. Ini dagingnya. Bumbunya meresap banget ke dalam dagingnya. Dan ini tuh seger banget karena kayak diasap gitu. Ikannya itu diasap dulu sebelum dimasak. Dan ini bener-bener enak banget, bumbunya meresap ke dalam daging-dagingnya.
Kirain aku bakalan nggak doyan ikannya karena emang bener-bener baru tahu ikan manjung tuh seperti ini. Tadi dalam pikiranku nggak kayak gini. Tapi ini bener-bener enak banget kuahnya. Kuahnya mantap. Dagingnya empuk banget. Kita cobain garang asemnya. Empuk banget. Ini tuh seger banget netizen. Pedes, seger, gurih. Makan yuk. Buat kalian para pecinta pedas, silakan datang ke sini. Tempatnya strategis, lebar, tempat parkirnya juga lebar. Ini di sebelah barat Terminal Rembang atau seberangnya Masjid Agung Rembang. Kita cobain bebeknya pakai bumbu asam garam asamnya. Ini kremis banget rasanya, segernya kremis banget, rasanya kremis banget. Ini itu yang bikin seger sepertinya belimbing sayurnya, dan ayamnya ini ayam kampung, jadi enak banget. Oh iya netizen, ternyata kepala manjungnya sepertinya masih belum begitu mateng karena masih agak merah-merah gitu. Aku singkirkan dulu. Aku mau fokus makan garang asemnya. Ini emang bener-bener empuk banget ayamnya. Kita tidak usah susah-susah ngambil karena kita pegang aja udah rontok sendiri. Dan ini bumbunya melimpah banget. Cabenya itu gak pelit. Sampai ini sambelnya nggak aku apa-apain karena ini emang bener-bener udah pedes banget, pedesnya kremis banget. Mangan yuk netizen. Ini nasinya sampai habis. Dan satu lagi ada kerupuknya. Kita tinggal ngambil kerupuknya banyak banget. Pedas banget netizen, kita minum dulu. Ini enak banget. Langsung hilang dagingnya, dimasukin ke mulut, langsung hilang dagingnya. Ini kremis banget beneran, dari rasa, tempat, dan suasananya kremis banget. Gak sia-sia aku perjalanan 1 jam dari kampung aku untuk kesini, 1 jam. Sepadan dengan perjalanan yang kita tempuh. Kremis. Aku nggak tahu ya netizen, ini ikan manjungnya itu bagian dekat kepala itu masih merah-merah gitu, entah belum matang atau emang ikannya itu bentuknya seperti itu. Tapi ada bagian yang matang,
yang bagian deket leher ini udah mateng banget dan ini empuk banget. Aroma bakarnya itu khas banget. Kita cocol pakai bumbu asam, nggak garam asamnya, dan kita makan. Mangan yuk netizen. Ini enak banget. Oh ya netizen, terima kasih untuk supportnya yang sudah subscribe channel aku. Terima kasih dan tetap mendukung aku dengan karya aku yang ya seperti ini adanya. Dan buat kalian yang belum nonton ataupun subscribe, silahkan mampir ke channel YouTube aku Mangan Yuk double O, oke? Ini bener-bener krembis banget, pedesnya nampol, krembis. Ini gila banget netizen, buat kalian yang lagi sariawan atau kalian yang lagi sakit hati ini, mampir ke sini. Bebek Maukah, sebelah barat Terminal Rembang. Aku sampai keringetan netizen karena ini emang bener-bener hot, pedesnya krembis banget. Aku nggak tahu mau ngomong apa karena sudah terintimidasi dengan enaknya olahan rempah-rempah di sini. Pas banget. Ayam kampungnya empuk banget, nggak alot, dan nih bebeknya tinggal pulang. Ini bener-bener krembis banget, pedesnya, rasanya krembis banget, tempatnya krembis banget, dan yang paling penting pedesnya ini ngelebihin mulut netizen. Enak banget netizen, rasanya itu mengintimidasi banget. Aku nggak suka pedas, tapi nggak tau pengennya nambah mulu makannya. Sebenarnya nasinya kurang, tapi karena aku mau kulineran lagi di tempat lain atau nyari-nyari, jadi aku nggak nambah nasi. Sayang banget kalau perjalanan 1 jam aku nggak explore kuliner yang lainnya. Murah-murah, harganya murah, sepadan, ya cocok lah di kantong. Bibirku lagi sarapan netizen, ini pedes banget. Semoga dengan adanya aku hantam dengan bumbu-bumbu yang sangat melimpah ini, sariawanku sembuh. Gak enak banget netizen sariawan. Lebih baik aku kena serangan pedesnya mulut netizen daripada sariawan. Dan cabenya ini banyak banget. Cabenya ini banyak banget netizen nih. Ini bumbunya emang bener-bener terasa banget dari sayur belimbingnya, belimbing sayurnya, cabenya ini banyak banget. Sayang banget kalau disia-siain, meskipun sangat bikin seluruh badan gemeteran karena bener-bener krembis banget pedesnya, tapi sayang untuk dilewatkan. Jadi kuahnya aku seruput. Mangan yuk netizen. Enak banget. Ini kepala manyungnya. Tak gerak kote tangis
netizen. Ini bumbunya kalau telur di sini. Oh my god, pedas banget ya Allah. Bibirku terintimidasi. Kuah dari kepala manyungnya juga seger banget. Netizen pedes banget. Aku pesen minum 3 es teh, coklat, sama air mineral. Kayaknya nggak mau berpaling dari makanan di sini. Rasa bakar asapnya itu kental banget. Kita rasakan dengan timun. Kopios aku netizen. Kopios banget. Krembis banget. Minuman legend dari zaman nenek moyang. Kalian wajib coba. Ini emang bener-bener pedes banget, krembis banget pedesnya. Netizen, aku sudah selesai makan dan bener-bener habis. Ini tinggal tulang saja. Dan aku nggak kuat, ini pedesnya bener-bener pedes banget, krembis banget pedesnya. Dan ini tinggal sisa cabai utuhnya dan kuahnya. Ini aku nggak mau minum, kuahnya nggak mau aku seruput karena banyak banget biji cabenya. Akhirnya rasa penasaranku dengan bebek maukah ini terobati, dan bener-bener recommended banget buat kalian yang pecinta pedas. Dan ini bener-bener krembis banget pedesnya. Kalian bisa datang ke sini. Tempatnya sekali lagi sangat rekomendasi banget buat makan-makan acara syukuran atau acara besar, ataupun buat kalian yang cuma satu atau berdua. Dan terima kasih buat kalian sudah support channel aku, dan jangan lupa buat like, komen, dan subscribe-nya karena semua itu gratis dan tanpa dukungan